kania bana bane barakora na ko kumba bati passport ekachanga bakera bakora 2019 form 4 nkabarosa passport akacha agateba bono register nandi ndigira niki customer chinde n'abandi mbara kubinyamacha abange paka bashiriki be kanisa atebati bo babandi akabateba inkoni ari kigali bakamwaji basamba kichi kigali ari etabandi batarire ni mali bono yachire gocha abantu bachwinire kara korete customer yarete yende singe chaba totebi kwenda kuri America yabeire totebi injukanda medical na toire tabaka Nairobi turi kwintangani tukamenya chiro chingi tokanyete medical agacha toire buoye tukamenya buoye gabu tukamera 2 months akayo monta agacha nyomba agacha batokorera medical roro ndine kare to mugoli kare ya medical boni ga batotebira evidence ya medical yese ngikoro chemaru tugacha tukaira na karangeri turi ya kabera ako baira Nairobi akagaitera ko batisiera abandi ba Nairobi abatebe tinga umuntu ujuko kuona ngatabu ati visa wairungo ndara America abako moira ribayara bono twabere to kumudai to irane rino ni passport cheito na ndo basinsia teko bota jisimi tali ko irane chi passport abantu waira neri njoya omo yina ari kumulibiri abantu taranga chi passport mpaka nechi basiane takwa chumura abantu bose Kibasere ngari kumwa yanyore go service kaki asenga ki yare bo saba abandi 200 abandi 150 abandi 300 abandi 100 bono na bantu abe konyora muntu tare konyora besa limo umuntu nabakoni ubulemu ondoni ng'ombe otoma 50 otoma 100 chibesa ngenge na ndi bunale gutuma ngo mutubira na rengi na ni statement ya sabari kwa mungu ora kieri 1100 gusa minute 200 esi 1200 abantu barwete chibesa nyinga abwati balengana naye bono ubwani kwa ngorokio ono njengu kanisa serikali yetu bwati sia sengenjo yonya no mupisha bugwe kanisa kabisa nyasawo dini tio kuranderia abantu batoleke chinkoro ta gocha cha kungaina abantu asimya ketatu nga America nerororo America teye bono kitwa mwerete nga otungainire serikali to bwati sitanyore boene bwito ituira na bichi besa na ndito ne passport to ito ligenjera ndera to